Cong, ambu para' asar la. Awudu' sè adâna. Èngghi. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ayo, Iko. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Ajâm sèttong kabbhi, Nar. Dik, mayu. Mara, ngajhi, yâ. Arè sèra la, ghenna' la. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Panjhennengngan? Ngèrèng, longghu, longghu. Longghu. Bâdâ kaparlowan napa dhika, Dâng? Kaulâ terro mangajhiyâ ana' sè bungso, Gus. Èngghi, è dinto nèko ngajhi abirji' lip-alipan Qur'an kènè'. Palèng tèngghina èngghi èlalar bilâ ka Qur'an rajâ. Saèngghâna ta' padâ sareng pondhuk sè pon maju, pondhuk sè rajâ, sè ghenna' fasilitas sakabbhiyanna tor berkualitas. Èngghi, Gus, ta' ponapa. Sè penting èlmona barokah. Bi-lebbi ta' durhaka ka bhângsa, ka ghuru, sareng orèng towa. Lho, èngghi lerres, ghânèka sè nomer sèttong. Èngghi, Gus, ta' ponapa. Manabi masola, pettè pabâli. Molè ta' dhâddhi orèng sè bellèng. Èngghi, morok nèko kalabân rassa èsto. Bânnè kalabân kasar. Saèngghâna ta' dhâddhi na'-kana' sè bengko. Èngghi, Gus. Mator kaso'on atas dhâdhâbuwânèpon. Ka'dinto sèra, Gus. Lanjut, Gus. Bâh, ma' kabhuru dhika, jhâ' ta' nemmo bidhâng lekka'. Dhika molèya lèmbâi pèra' ghânèka. Èngghi, ta' ponapa. Èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Cora' apol kolongan taon satèya rè. Mandhâr èparèngana sehat, bhâi. Mandhâr lancar moso locèr. Apa sè èkaterrong ollè ta' ngalècèr. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Longghu, longghu. Pola bâdâ sè bisa èbhânto? Panyabis, Kè. Abdhina terro ngatorana ajunan kaangghuy aparèng dhâdhâbun mènangka molang arèna pottrana tarètan bhunten kaulâ. Bilâ ghânèka? Ka'dinto tangghâl 15 bulân mangkèn, Pak Kèyaè. Pokol 7 bâjâ lagghu èkabidhi. Bâh, ma' pas mendadak. Dhika, sènga' kabudhina mon ngonjhânga ghulâ. Polana sanonto osomma jhâng-onjhângan, bân sè ngatorè u-jhâusan. Èngghi, Kè. Ka'dinto coma sakè' lagghuwân. Maskèyana sakè' lagghuwân, è tangghâl bân bâkto panèka bâdâ sè ngolok adhuluwân. Sanonto polana ghi' kerrep jhâng-onjhângan. Kadhi ponapa ka'dinto, Kè? Ponapa ta' bisa èsempettaghi? Sanaossa sapatèhan. Ghi' ghulâ ta' ajhânjhiyaghi. Anèko ta' masalana onjhângan sè semma' otabâna è jhâu. Tapè anèko èkala' sè adhuluwân. Bân parèngaghi onèng ka tarètanna dhika. Ghulâ mon kol 7 ta' bisa. Ghi' ghulâ ta' ajhânjhiyaghi. Masalana sanonto ghulâ ta' nampè konjhângan semma' otabâna jhâu. Tapè sè kemma sè dhu-budhu. Bân parèngaghi onèng ka tarètanna dhika, mon kol 7 ghulâ ta' bisa. Soal lajeng ghânèka, ghulâ andi' onjhângan è tempat laèn. Èngghi, Kè, ta' ponapa, pokok ajunan bisa. Dâri dimma, Cak? Ma' coro' bhunga rowa bân sè nemmowan. Ah, bulâ dâri anu, nyerra'aghi ana' ngajhi ka langghâr bângaseppo. Ayo, ambu lu ka langghâr. Tapè dâri langghâr bângaseppo, dhika ta' sala mèlè, napè? Bângkè dina, Cak. Bulâ sala mèlè tempat, napè? Adhu, ghuru dissa' ta' paju. Tadâ' na'-kana' sè ngajhi, anonto. Santrèna karè tello bighi. Èngghi, dina ta' anapè. Sè penting pon èlmona èkaollè. Kan ghânèka sè lebbi saè. Ghuru dissa' ngajhi tontonan sè kona. Sanonto pon bânnya' sè adina. Bângkè anapè, Cak? Berrâ' napè ka dhika-dhika? Ghi' torot, pèkkèran ghânèka. Tanonto coma canggih. Mon mangajhi ana' paghenna nyarè tempat sè lebbi lengkap. Nèser ka ana'na mon ta' ghuna èpangowan bân èpasapowan. Èngghi la, Kar. Tapè lambâ' santrè nèko bânnya' sè dhâddhi wali, polana ngabhâktè ka ghuruna. Bâh, ana'na dhika kan èpangajhiyâ bânnè èpalakowa. Mèso kamma, ra? Iyâ, ka lowar kottha, èonjhâng orèng Tampong Ujung Tengghina. Ya Allah, songghuna ajunan oladhi manossa ta' kalabân èokor dhâri bhârussa paju, tapè dhâri bhâghussa sè ta' kabhendhu. Maskè ghuru alit, tapè ihlassa ta' kennèng porop kalabân atè sè bâlurik. Nèyaddhâ jhuntrong, ongghu-ongghu ngabhâktè ka Pangèran sè sèttong. Ngajhâri na'-kana' kaangghuy maèlang budhu ollè ta' dhâddhi orèng sè budhu, bi-lebbi èbhendhu. Ayo, sè ngajhiyâ. Ayo, baca. Alif, ba, ta, ta, jim, ha, kho, dal, dal, ro, za, sin, shin, sod, do, to, do, in, ghin, fa, kof, kaf, lam, mim, nun, wau, ha, lam alif, hamzah, ya. Dah, ambu la, yâ. Bâdâ tamoy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa benar ini kediaman Gus yang punya langgar bekas itu? Èngghi, lerres. Ngèrèng, alongghu. Alongghu. Panjhennengngan pejabat dari dinas ponapa? Saya datang ke sini bermaksud menawarkan bantuan, Gus Yai. Apa jenengan berkenan? Bantuan ponapa ka'dinto? Tolong jellassaghi sopajâ jhârna. Begini, Pak Gus Yai. Panjenengan ini kan punya langgar bângaseppo ini atau majelis taklim, tempat anak-anak mengaji. Maka saya punya proyek bantuan untuk merehab agar anak-anak yang ngaji di sini lebih enak tempatnya. Dan ini bantuannya free, tidak ada DP sama sekali. Sapora. Kaulâ bânnè ta' poron ka bantuan. Tako'na bilâ ampon lastarè èparbaiki nèng Allah. Pas sobung sè ngajhi. Jika memang Gus Yai tidak mau dibantu, maka kami alihkan kepada pihak yang memang membutuhkan bantuan. Iyâ, Ton. Tentu kunjungan kula sè ta' ngarep kabhâli pasèra, pakai pasangan, kenapa boleh jadi waktu. Baik, Pak, kalau begitu, terima kasih. Ya Allah, Ghustè Pangèran, abdhina kabulâ sè coma bisa abhânto na'-kana' ajhâr ngajhi. Ta' ngarep èbâjâr otabâ èghâji. Ta' ngarep zakat, ponapa polè èporop berkat. Tapè lebbi ènèyattaghi kalabân nyo'on ka Pangèran, sopajâ dhâddhi kabulâ sè lomancar. Ta' ngarep èbâjâr, tapè èghâncar. Sopajâ abdhina paghi' ta' dhâddhi kabulâ sè mellas, tapè dhâddhi kabulâ sè ghâdhuwân atè ikhlas. Amin. Kadhi ponapa èmot dâ' ka Ghuru Alif sè songghuna? Èngghi Ghuru Alif nèko ta' padâ ten sanonto bân lambâ'. Mon lambâ' bulâ nèko sakelessa saomorra bulâ nèko sè ca' Ghuru Alif nèko ghi' nèng langghâr. Tinggal ca' alif, ba, ta, sa, kalangghâr. Mon sanonto mon èngghi dhika tamaso' mon ta' kalangghâr mungkin pon. Artèna ollè alif nèng è PAUD. Bânnè langghâr polè. È bulâ sanonto sanajjân morok ngajhi nèng è langghâr ghuru pon. Bulâ nèko ampon bânnè ghuru sarèyan. Karena mereka sudah diajari nèng è PAUD pon. Kapan pon dhâddhi, nè' sakonè' jhâlân-jhâlân ghuru. Èpangajhi ka langghâr, dhâddhi bulâ sanonto nèng ghuru langghâr nèko hanya meneruskan dari ghuru sè ngajhâri pertama nèng è PAUD. Nya'-bânnya' na'-kana' sanonto kan pon sakola PAUD kan. Èngghi mon bulâ lambâ' lakar ghi' tadâ' PAUD. Èngghi langsung alif nèko nèng è langghâr. Nèko sabâgiyân na'-kana' nèko budhuna. Tilop pakaramo'na. Polana abâ'na dhibi' ampon dhâddhi kembhâng, ngghi. Dhâddhi kembhâng, ro'om, semerbak ngocernang. Loppa karamo'na. Sala sèttong indikasina, sabâgiyân na'-kana' nèko mon ètanya'aghi, "Bâ'na alumni dimma, èkowa?" Sè èsebbhut kampussa sè terakhir, pondhugga sè terakhir sè èsebbhut. "Kaulâ alumni pondok pesantren ini, kaulâ alumni kampus ini." Padahal PAUD-na nèng è dimma? TK-na nèng è dimma? Langghârrâ nèng è dimma? Nah, ghânèko sè parlo bulâ bân dhika nèko ghi sadar bân maènga' dâ' ka ghi sapa-sapa bhâi sè bisa èpaènga' bahwa ta' pantes, ta' ollè nèko orèng loppa dâ' ka sè ngaterraghi pertama kali. Padâna orèng naè' nyèyor. Ongghâ kanthat sè lu-ghâllu, ta' nogghâ ka nyèyor. Ongghâ polè kanthat sè nomer 2, pagghun ta' nogghâ. Kapan dâpa' kanthat sè nomer 10, buru nogghâ ka nyèyor. Pas aromasa, sè manogghâ sèngko' ka nyèyor rèya anthat sè nomer 10. Anthat sè nomer 10 sè sembhâ. Padahal bâ' dâpa'a kanthat sè nomer 10. Mon tadâ' anthat sè sabellunna. Bâdâ ampona nèko, na'-kana' sè pènter-pènter nèko. Ampona. Ini saya tidak temukan di bangku kuliah. Ini tidak saya temukan di ketika saya sekolah. Saya baru menemukan ini setelah saya, èkowa. Berarti pagghun aotama'an ghuru sè pertama. Pagghun, pagghun sè pertama. Mon ngajhi Alfiyah kan pon bâdâ, "Wa huwa bi sabqin haizun tafdila," wa mustaujibun tsana'iyal jamila. Wa huwa, dhinèng kètab Ibnu Mu'ti, bi sabqin sabab adhulluwan, Haizun tafdila, pagghun lebbi otama. Sanajjhân alangka bhândhi'na bulâ, ca'na sè ngarang Alfiyah. Sanajjhân alangka bhândhi'na sèngko', pagghun aotama'an Alfiyana Ibnu Mu'ti, karena jârèya adulluwân. Karena yang datang kemudian itu adalah menyempurnakan hanya dari yang sudah dicapai sebelumnya. Kan gitu. Kita masuk kelalaian otabâna cara berpikir yang keliru ketika orèng nèko lebbi ngagungngaghi bân lebbi ngotama'aghi guru sè terakhir, kanca sè terakhir, melupakan kanca yang pertama, melupakan guru sè pertama, nèko cara otabâna pola pikir, pola sikap yang keliru. Sè pertama, lèkèr ta' lebur, sè pertama nèko dina ramo. Sapa lebur ka ramo? Leburan kembang. Tapè bâ' mon ramona matè, bâ' kembang ngaodi'â. Ta' bisa.